Tim Nkoj Yim Leej, coj txuj ci yoo sib koj rub kawg thiab tag lawm. Yog li ntawd, ntawm no mus yog cov txuj ci ntawm ntaj qaum niag zaj, yog cov txuj ci yuav mus txiav zeb txiav tsuas. Yog li ntawd koj yuav tau rau siab kawg os. Yog, ua kiag pov tseg, txiav kiag nws lub nruab nrog rau txoj sia tu kiag cuam kiag rau hauv qab. Ntaj pov txhav zaj, txiav kiag mus, tua kiag nws lub caj dab kom txiav lawm tus peb plaub nreej. Yog, yog, yog. Cia tsuav ib ce kom ntsoog ntsaws li tsuav nas ntawm lub caj. Ntaj kaum niag zaj, xwb fuaj cuag daj cuag dub rau tau xob laij. Zoo li muaj ceem kawg nkaus li cov txuj ci no. Tim Nkoj Yim Leej, cov txuj ci ntaj kaum niag zaj tsuas muaj li no xwb. Koj tus kheej yuav tau xyaum thiab khaws nws kom zoo rau hauv koj lub hlwb, muaj ib hnub twg koj yuav tau siv os. Yeej meem khaws cia kom zoo os mog. Kuv cas koj ib zaug tus xib fwb, kuv tsuas qhia tau rau koj li no lawm xwb. Thwb tim Nkoj Yim Leej. Ua li kuv tus xib fwb hauj sam dawb koo nees tau lawm, kuv mam nco ntsoov muab nws tso los rag thiab khaws cia rau hauv kuv lub hlwb mus kom tag ib txhiab ib txhis. Nej cia li tso kuv li, nej muab kuv los khi rau tag nrho ntev luaj li. Nej cia li tso kuv sai sai tam sim no na. Sib haum luaj li no. Cia li tso kuv, cov niag tub peb zeej nyim pooj ne, tso kuv tam sim no. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, koj tsis txhob nroo nroo lawm, twb ib tag hmo li no lawm. Kuv los kuv nkees kawg li lawm thiab, kuv saib tsis ntev zov koj li lawm thiab. Dhau qhov no, yog koj tseem qw ntxiv thiab, kuv yuav coj koj mus cuam tom lub qab tsuas dub tod kom koj tuag tod ntag ho. Cia li nyob twj ywm. Tus niag neeg muaj plaub muaj txim li koj yuav tsum nyob twj ywm, yuav tsum tuag yam thaum lab mas tshaj plaws li. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam na, koj tsis yeem qw ntxiv lawm. Koj qw ces kuv mus kom hlob Tooj Pov tuaj muab koj xyuas kiag tam sim no. Cov niag tub peb zeej nyim pooj no nej siab phem tiag, hnub twg kuv tawm tso, nej mam kawg pom xwb xwb li. Siab phem tau npaum nej li, yuav muab kuv khi coj npaum li khi tus dev li. Saib tsis taus kuv luaj li os. Yuav npam yuav khaum yuav tuag thiab. Kaw koj lub qhov ncauj, kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, yog koj tsis xav tuag. Yawg hlob Toob Pom, tam sim no peb yuav ua li cas rau tus kwv tij Hmoob Nkaj Tuam tod? Peb twb ntes nws los tau ntau hnub lawm, tsis xav pom nws lub ntsej muag nyob rau qhov ntawd li lawm, nkis mos dhau lawm. Koj ua yawg hlob koj xav li cas? Tub txib xov xwm David, kuv xav hais tias tam sim no peb tsis txhob ua siab kub. Peb maj mam ua siab txias txias, maj mam nug nug seb nws yog leej twg thiab nyob rau qhov twg, nws puas paub cov nyiaj nyob rau nraum lub qhov rooj ub nraud. Yog hais tias nws paub cov nyiaj nyob rau sab nraum lub qhov rooj ub nraud, thiab nws paub txog tus xib fwb lub sam dab ntawd, peb maj mam muab nws ntxias kom tau nws los nrog peb, es peb muab ua nws ua kab cuab hwm, peb coj nws mus ntxias muab kom tau cov nyiaj cov kub thiab muab tus hauj sam dab ntawd tua pov tseg tag tom qab ntawd peb mam muab nws ntshai. Qhov no yog ib qho tswv yim zoo heev. Hlob Toob Pom, qhov ntawd kom kuv xav hais tias yog ib qho tswv yim zoo thiab. Peb tsis txhob lam muab nws ua dog ua dig, peb phaj nyaj nyaj muab nws ntxias kom tau los nrog peb, pab ib pab ib pawg. Peb muab nws ntxias hais tias peb yuav faij ub faij no rau nws npau ub npau no no ces hmoov ces tus tiaj pw me me tus tub xeeb ces tsis ntes nws nrog peb lawm. Qhov no yog ib qho tswv yim zoo. Hlob Toob Pom, kuv xav hais tias qhov no yog ib qho zoo rau peb lawm. Peb yuav tau ua raws tus phab no. Yog lawm, tub xov xwm David, qhov ntawd koj yog qhov kuv xav tau los lawm ntev lawm ntag. Koj cia li phaj nyaj nyaj mus muab tus kwv tij Hmoob Nkaj Tuam ntawd coj los lawm pem tsev. Ua li, yawg hlob Toob Pom, kuv mam ua li koj hais. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, kuv coj koj los qhov no tsis yog yuav coj koj los tua pov tseg los yog yuav muab koj thov la mas kom koj tuag. Kuv coj koj los hauv kuv vaj kuv tsev no, kuv xav kom koj los nrog kuv pab kuv pawg, los koom tes nrog kuv, es wb mus khawb cov nyiaj cov kub nyob tod lub zos qhov tsua dub tod. Yog thaum tau cov nyiaj tas lawm, kuv yuav muab ib feem rau koj. Tsis tas li ntawd, kuv mam coj koj khiav mus teb chaws Amelikas. Koj puas yuav kam thiab yuav los koom tes nrog kuv? Tus txiv xov xwm David, kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg zoo no thaum xub thawj. Vim yog kuv ruam dhau, kuv ntseeg koj, kuv thiaj raug koj roos ntxias muab kuv thov lab mas kuv ib ce nqaij liab ploog tawg tag li no. Kuv tseem yuav luag tuag lawm thiab. Txawm koj yuav hais pem ntug ti pem teb los kuv yeej yuav tsis nrog koj kiag li. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, txoj kev no kuv twb xav hais tias yog ib txoj kev xaiv uas zoo tshaj plaws rau koj lawm. Yog koj tseem tsis los koom siab nrog kuv, los koom tes nrog kuv, coj kuv mus khawb cov kub nyob tim lwm qhov tsua dub tid, kuv hais rau koj hais tias koj yuav tsis muaj txoj sia nyob hauv qab ntug khw vim nas this no mus kiag li. Seb koj yuav xaiv txoj kev twg uas zoo xav, kwv tij Hmoob Nkaj Tuam. Koj txoj sia muaj nqis heev, yog koj tuag kiag lawm, koj yuav zoo li cas? Xav kom zoo zoo. Koj tuag ib hmos tau peb tus noog, yog koj tsis yuav, ces koj txoj sia kawg tu rau hnub no. Tub xov xwm David, koj no siab phem kawg nkaus li os yog. Tej nyiaj tej kub nyob tej lub qhov tsua dub tid kuv yeej tsis paub yog dab tsi. Qhov tsua dub qhov tsua daj kuv nyob tau 30 xyoo thaj chaw no kuv yeej tsis paub li. Txawm kuv los nrog koj los kuv yeej tsis paub coj koj mus li. Qhov zoo tshaj plaws tso kuv mus xwb. Tsis xav nyob thaj chaw no lawm. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, koj txhob ua siab kub kub li ko, vim koj siab kub li ko, Koj thiaj yuam kev ntau tsam ntau yam lawm. Ua zoo xav lawm kwv tij Nkaj Tuam lawm, koj txoj sia nyob ntawm kuv lub ntsej phom no lawm. Yog koj tawb ntau, koj yuav tsis muaj txoj sia nyob qab ntuj khwb no lawm. Ua zoo xav, ua zoo xav, nyiaj kub yog ib yam tam sim no peb Hmoob nyob qab ntuj khwb no sib ntaus sib tua, vim yog nyiaj kub no xwb. Tam sim no yog koj los koom tes nrog kuv, kuv coj koj wb mus khawm cov nyiaj cov kub tas lawm. Thaum wb tau cov nyiaj cov kub ntawd lawm, kuv yuav coj koj mus teb chaws Amelikas, mus nrog kuv siv tej nyiaj tej kub no nyob teb chaws Amelikas. Yam tsis nco txog leej twg thiab tsis nco txog peb khwv ua rog ua dig nyob lub teb chaws Nplog no kiag li lawm, koj puas nkag siab? Xav kom zoo zoo. Tub xov xwm David na, hais no rau koj na, tej nyiaj tej kub ntawd kuv yeej tsis paub li thiab no, nyob qhov twg li. Tab sis kuv tsuas paub hais tias muaj lub qhov tsua dub no, kuv yeej mus tsis tau txog li thiab. Yog hais tias kuv pab koj tag lawm, koj yuav coj kuv mus teb chaws Amelikas no los kuv mam ua siab los koom tes nrog koj. Nco ntsoov koj cov lus lawm txiv neej yawg lawm. Nco ntsoov txhob muab kuv pov tseg li, coj kuv mus teb chaws Amelikas kom tau li. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, ua siab txias txias, kuv yog txiv neej yawg lawm, kuv yeej siab tsis phem li koj li. Qhov kuv hu koj tuaj no, vim kuv xav tau ib tug txiv neej Hmoob uas nyob lub teb chaws no, nyob thaj chaw no, uas paub txog lub qhov tsua dub tod xwb. Yog hais tias koj paub thiab, zoo kawg nkaus, kav tsij los koom tes nrog kuv, kuv mam pab koj mus lub teb chaws Amelikas kom tau. Yog ib qho tswv yim zoo rau koj thiab kuv lawm lauj. Tub xov xwm David na, nyias nco nyias cov lus na. Yog hnub twg koj tseem tsis ua li koj cov lus hais thiab, hnub ntawd koj yuav pom. Ua siab loj, kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, kuv yog ib tug txiv neej yawg lawm. Ua qhov twg yeej yuav tsum ua tiag xwb xwb li. Nco ntsoov hais tias koj yuav tau pab kuv tom qab ntawd, kuv mam coj koj ya nrog kuv mus teb chaws Amelikas. Wb yuav mus siv wb cov nyiaj nyob rau sab tid, yam tsis muaj leej twg yuav los cuam tshuam tau wb kiag li. Nco ntsoov cia. Tub xov xwm David, nyias nco nyias lus cia. Txhob poob siab, kwv tij Hmoob Nkaj Tuam. Thawj tij Nkaj Yim Laj, zoo li cas lawm xwb? Nrog kuv nyob no tau ib nyuag ntus no, koj saib koj tus kheej ho zoo li cas lawm xwb? Puas yuav xis nyob thiab puas yuav nyob nrog kuv tau mus ntev ntev lawm yav tom ntej? Nkaj Yim Laj, koj tej txuj ci ne, li kuv qhia qhia koj ntawd, koj ho kawm tau puas zoo li lub siab xav thiab? Kuv tus xib fwb, hais txog qhov ntawm koj tsis muaj teeb meem kiag li. Kuv los nrog koj nyob no, kuv kaj siab lawm ntau na. Tsis tas li ntawd los koj tseem hlub kuv thiab tseem qhia txhua tsav txhua yam, xws li tes taw, fwv fuaj txhua tsav txhua yam uas koj paub thiab koj muaj koj twb qhia kuv tag lawm. Ces yog ib qho zoo rau kuv kawg nkaus li uas kuv muaj txoj hmoo tiam no tau los ntsib ib tug xib fwb zoo li koj, es kuv tseem yuav ua koj tsaug na xib fwb na. Tsis ua li cas li os, thwj tim Nkaj Yim Leej. Kuv ces twb tsis txawj dab tsi lawm, niag laus laus tes taw txhab txhab lawm, qhia dab tsi rau koj los qhia pem ntuj pem qab lawm xwb, twb tsis paub qhov twg yog qhov twg li lawm. Xyov koj ua tus thwj tim koj yuav puas kawm tau thiab. Tsis txhob ua tsaug os mog, kuv ces laus zuj zus lawm os mog. Koj yog ib tug neeg uas kuv cia siab tshaj plaws li. Tag nrho kuv cov thwj tim kuv ntsib dhau los ntawd, koj yog tus tshaj lij thiab kawm tau txhua tsav txhua yam zoo tshaj li. Tsis tas li los kuv tseem cia siab rau koj heev. Yog tom ntej no zoo li cas, kuv vam thiab cia siab tias koj yuav los tiv thaiv peb haiv Hmoob thiab tiv thaiv kuv thiab mog. Thwj tim Nkaj Yim Leej. Tsis ua li cas xib fwb, qhov ntawm koj yeej yog kuv lub luag hauj lwm lawm. Yog hais tias tsis muaj chaw txib los tsis ua cas, yog muaj chaw txib lawm kuv mam pab thiab kuv mam li saib xyuas koj lawm yav tom ntej os xib fwb, es ua siab loj. Ua li ntawd thwj tim Nkaj Yim Leej, yog li ntawd ces txhim no twb lig lawm thiab, wb ho mus pw mog. Ua li os xib fwb, txhim no los lig lawm thiab, es wb ho mus pw os. Thwj tim Nkaj Tuam, yog tau ntev ua luaj li no lawm koj tsis tau tuaj saib kuv li lawm, koj puas noj qab nyob zoo os? Cas hnub no koj ho tuaj tshwm ntawm koj los hauv tsev no? Xib fwb hauj sam dawb, hnub no tsis yog kuv yuav tuaj saib koj li yav tag los lawm. Hnub no kuv yuav tuaj txiav kom tau koj lub taub hau rau kuv nqa mus rau yawg hlob xov xwm David lawm. Koj tau tuaj tau. Koj hais dab tsi li koj thwj tim Nkaj Tuam, kuv tsis nkag siab kiag li. Koj hais txog dab tsi? Txhob hais lus ntau ntau li koj lawm, ntsej muag laus nws koj. Yog, thwj tim Nkaj Tuam, koj ua tiag los? Txhob hais lus ntau ntau ntawm koj, koj txhaj pob kiag. Thwj tim Nkaj Tuam, ua cas koj ho rov tau tus ntuj? Hauj sam dawb laus li koj, nyiaj txiag twb muaj nqi rau kuv xwb, koj kawg tuaj. Ua cas koj yuav mus coj tau tus ntiag txiv txub luaj li lawm? Ua cas hmo no kuv cia li tuaj ib tug npau suav hais tias thwj tim Nkaj Tuam los nrog kuv sib ntsuas zog no, cas yuav txawv ua luaj ne? Ntshe yuav muaj tej yam xwm txheej yuav tshwm sim sai sai no. Tsis tau lawm, yuav nyob li no tsis tau lawm os. Tub xov xwm David, txoj hauv kev uas yuav mus txog tom lub qhov tsua dub tod, kuv xav lawm yuav tsis yooj yim li qhov peb xav thiab peb teev paub mas cia kiag li. Yog ib qho nyuaj kawg nkaus li kuv tus kheej los Kuv twb mus tsis tau txog tod, kuv twb ntuav ntshav yuav rov qab los tsev lawm xwb. Yog li ntawd, seb neb ua ob tug loj ntawm neb, neb puas yuav muaj tswv yim thiab txuj ci zoo txaus xwb? Tub xov xwm David thiab tub txiv me dub. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, kuv xav hais tias kuv yuav tsis yog ib txoj hau kev nyuaj nyuaj thiab kuv yuav tsis yog ib txoj kev yoov yoov yim rau peb thiab. Yog li ntawd, peb yuav tau los koom siab los sib sab laj seb yuav ua li cas thiab yuav mus tim lub qhov tsua dum tid. Kuv xav hais tias kaj ntug tag kis peb cia li mus kiag lawm xwb, tsis pub xiam lub sij hawm kom ntau tshaj no lawm, vim rau qhov hais tias peb twb muaj a vus riam phom tua ntawm tes zoo heev lawm. Tsis tas li ntawd, peb tseem muaj cov tshuaj khe mis mus tua kom cov kub cov nyiaj ntawd txhob tom peb lawm thiab. Yog li ntawd, yog ib txoj hau kev tawm uas yooj yim tshaj plaws lawm kwv tij Hmoob Nkaj Tuam. Tub xov xwm David nrog rau tub txiv me dub, tej zaum neb yog neeg txawv teb chaws na, neb tsis tau paub dab tsi zoo txog ntawm thaj chaw tej roob tej hav, tej dab vaj dab tsev dab kav teb kav chaw, dab kwj ha dab tua tshaib tuaj nqi. Neb tsis tau pom qhov tseeb, neb xav hais tias yooj yim, tab sis kuj tsis yuav yooj yim npaum li neb xav na. Yog hais tias kaj ntug tag kis peb cia li mus, peb yuav ntsib kev phom sij ntau yam. Yog li ntawd, peb yuav tau siv ib tug neeg los yog ob tug neeg ntawd mus soj ntsuam txoj hau kev tso, seb puas muaj leej twg cuam tshuam peb tso. Vim rau tias nyob rau tom lub tiaj pob zeb dub tod muaj cov neeg tua thiab cov neeg raug tua nyob rau ntawm lub sij hawm xyoo 1945 coob heev li. Yog li ntawd tseem tshuav tej xyw tuag xyw neeg, yuav ciaj ua dab tsis ciaj, yuav ciaj ua neeg tsis ciaj, zov rawv lub qhov tsua dub tod. Yog hais tias leej twg mus tshwm tod yuav tsis muaj tawm rov qab los tshwm tsev. Txaus ntshai heev li qhov no, tsis yog lam hais, tub xov xwm David. Tsis ua li cas kwv tij Hmoob, tej ne, nej yog Hmoob nej thiaj li ntseeg thiab nej thiaj li xav tias nyuaj xwb. Peb cov neeg txawv teb chaws, peb ntseeg Vajtswv no lawm tsis ua li cas rau peb kiag li. Yog koj tsis muaj peev xwm tias kaj ntug tag kis kuv mam ua tus cov kev wb mus, txawm zoo li cas kuv mam tiv thaiv peb. Tsis txhob ntshai, cia siab rau kuv tau. Kuv muaj phom loj, muaj mos txwv, muaj dav hlau, muaj tsheb tag nrho li lawm. Yog thaum peb ntsib kev phom sij, ces kuv mam li hu thov laj xam rau lawv xwb, lawv yuav tuaj pab peb txhua lub sij hawm, ntseeg kuv tau. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, tub xov xwm David, kuv kuj tsis paub qab tseg koj li cas thiab. Yog thaum koj muaj txhua tsav txhua yam li koj hais lawm, cia rau kaj ntug tag kis peb mam mus sim seb yuav tshwm sim dab tsi rau peb. Ua siab loj kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, nej cov Hmoob yog ib haiv neeg uas tsis muaj vim thaj nyaj xaj tej ngoo lus xim siab, nej tsis paub txog. Peb cov neeg txawv teb chaws xws li yog Amelikas no, peb paub txog tej taug nyiaj taug kub ntawd zoo lawm, peb yuav ua li cas thiaj li yuav mus txog sai thiab muaj tau cov los sim. Koj pom pom nyob ntiaj teb no, peb yog cov uas khawb nyiaj khawb kub loj tshaj plaws nyob ntiaj teb no, ces yog peb cov Amelikas no tiag. Ntseeg kuv tau, ntseeg kuv tau. Ua li kuv tau, tub xov xwm David. Ua cas Tau ob peb hnub no cas yuav tsis xis nyob kiag li. Lub hmo tas los ntawd, kuv tseem tuaj ib tug npau suav hais tias thwj tim Nkaj Tuam rov tuaj saib kuv dua. Zoo li nws coj txawv txawv lawm, nws tseem los nrog kuv sib tawm tsam ntawm kuv vaj kuv tsev no thiab no ne. Tej laus peb txoj lus hais tias yog npau suav li no, yuav muaj qee yam tshwm sim rau yus tus kheej no lauj. Xyov yuav muaj dab tsi tshwm sim kiag li. Cia zoo sij hawm, kuv mam li ho teev kuv cov txuj ci saib seb yog vim li cas tiag ne. Los yog hais tias muaj dab tsi tshwm sim rau thwj tim Nkaj Tuam lawm. Txiab niaj puas xyoo los no, kuv yeej tsis tau npau ib tug suav uas yuav zoo li no kiag li na lauj. Tsis tau lawm na. Thwj tim Nkaj Yim Leej, koj tus xib fwb muaj ib qho hauj lwm txib koj. Kaj ntug tag kis, koj cia mus lawm tom Nkaj Tuam tsev. Koj sim mus saib seb Nkaj Tuam puas noj qab nyob zoo los yog Nkaj Tuam ua twg lawm. Ua cas tau ib ntus no tsis pom Nkaj Tuam tuaj saib kuv li lawm. Au, xib fwb, uas Nkaj Tuam yog leej twg tiag? Es Nkaj Tuam ho nyob rau qhov twg thiab? Nkaj Tuam puas yog Hmoob? Nkaj Tuam kuj yog kuv ib tug tub thwj tim tshaj lij kawg thiab. Tab sis tau ntau hnub dhau los no tsis pom Nkaj Tuam tuaj saib kuv li lawm. Tej zaum yuav muaj dab tsi tshwm sim rau Nkaj Tuam lawm. Yog li ntawd, kuv thiaj yuav txib koj mus saib seb Nkaj Tuam puas noj qab nyob zoo xwb. Au, muaj li thiab los xib fwb? Es yog li ntawd, tus Nkaj Tuam ntawd ho nyob rau qhov twg? Yuav mus li cas thiaj li yuav mus txog rau tus Nkaj Tuam ntawd lub vaj lub tsev, xib fwb? Txoj hauv kev mus tom Nkaj Tuam tsis nyuaj li. Koj raws txoj kev ntawm wb ntug tsev no mus ncaj qha lawm puag tom cov roob dub roob daj tod, txog tod koj yuav pom ob txoj kev sib rhuav. Koj mus txoj kev av dub ncaj qha mus li ib feeb tawm xwb, koj yuav mus rau ntawm ib lub zos Hmoob, ces Nkaj Tuam lawv lub zos nyob rau qhov ntawd os. Kaj ntug tag kis koj cia li mus saib na. Au, mus li ntawd los xib fwb? Yog li ntawd kaj ntug tag kis kuv mam li mus soj seb Nkaj Tuam ho nyob li cas lawm na. Xib fwb hais li ntawd, es tus Nkaj Tuam ntawd puas yuav yog tus nrog kuv sib ntsuas zog ua ntu zus los ntawd ne? Tej zaum yuav tsum yog tus ntawd xwb. Nyob rau rooj peb no yeej yuav tsis muaj tsawg tus Nkaj Tuam. Tub xov xwm David, kuv muab xav lawm, txoj hauv kev uas peb yuav mus rau thaj chaw ntawd tsis yooj yim. Kuv tus kheej kiag kuv nyob rau thaj chaw no 30 xyoo los lawm, kuv twb paub tsis meej thiab paub tsis ntxawm. Yog li ntawd, kuv xav hais rau neb hais tias, kom neb tsis txhob maj thiab tsis tas li ntawd muab sij hawm rau kuv, rov qab mus lawm tom kuv lub qub tsev qub zos tod. Cia kuv mus ntxias seb puas tau kuv tus xib fwb hauv sab dawb. Yog tau kuv ntxias tau lawm, kuv kom nws qhia txhua tsav txhua yam rau kuv lawm, kuv mam rov qab tuaj hais rau nej, peb mam mus thiaj yuav tsis phom sij thiab peb thiaj yuav mus ncaj rau lub qhov tsua dub uas yog cov nyiaj cov kub ntawd. Neb xav li cas, tub xov xwm David? Kwv tij Hmoob Nkaj Tuab, tus xib fwb hauv sawv daws ua tej neeg caj nroo ntws ntawd yog koj tus xib fwb puas yog? Thiab nws paub txhua tsav txhua yam txog ntawm qhov keeb kwm lus qhov tsua du nyob rau tom rooj tod puas yog? Yog hais tias koj tus xib fwb hauv sawv daws ntawd nws paub txhua tsav txhua yam tod, koj yog nws ib tug thwj tim, kuv xav hais tias yog koj mus ntxias nws, nws yuav tsum qhia koj xwb xwb li. Tub xov xwm David, hais txog ntawm tus xib fwb hauv sab dawb ntawd, koj tsis txhob poob siab kiag li. Kuv yog nws tus thwj tim los tau kaum tawm lub xyoo no. Nws nyiam kuv heev, tsis tas li ntawd nws cia siab rau kuv heev li. Txhua tsav txhua yam ntawm nws lub neej nws twb qhia tag rau kuv lawm. Tab sis tshuav me ntsis ntawm cov nyiaj txiag nyob tom lub qhov tsua dub tod nws tseem tsis tau qhia rau kuv. Yog hais tias kuv ua zoo mus ntxias nws thiab ua zoo mus mloog nws hais, kuv xav hais tias tsis ntev xwb nws qhia rau kuv lawm. Yog li ntawd, thaum nws qhia tas rau kuv lawm, koj yog ib tug tub xov xwm David American uas muaj riam phom txhua tsav txhua yam, muaj khe mis foob pob. Yog li ntawd thaum ntawd koj thiab kuv wb maj sib koom tes ntshe yog ib qho zoo tswv yim heev li kuv xav. Koj puas xav li kuv? Zoo ntau, zoo ntau, yog ib lub tswv yim uas tshwj xeeb tshaj plaws li. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuab, yog ib lub tswv yim uas kuv tsis tau pom dua kiag li. Yog hais li ko, kuv xav hais tias yuav muaj feem wb yuav mus txog rau tom lub qhov tsua dub tod sai sai no. Ua li koj hais los yeej tau, kwv tij Hmoob Nkaj Tuam. Tab sis koj tsis yeem ntxeev siab thiaj rov tawm tuaj ntuj rau kuv. Yog hnub twg koj tseem rov qab khiav thiab, tsis tas li ntawd koj rov tawm tuaj ntuj rau kuv, hnub ntawd kuv yuav muab koj hlais dag zuj zus ntswj ntse, koj nkag siab los? Tub xov xwm David, kuv yuav coj lus rau thaj chaw no thiab coj lus rau koj hais tias kuv yuav tsis muaj hnub rov tawm tuaj ntuj rau koj, thiab tsis tas li ntawd lub teb chaws Amelikas yog lub teb chaws kuv npau suav toog mus nyob. Yog hnub twg kuv tau mus teb chaws Amelikas lawm, kuv yuav zoo siab heev li. Koj los ib yam nkaus li thiab tub xov xwm David. Yog thaum tau cov nyiaj cov kub ntawd lawm, nco ntsoov kuv qhov phaj tshab koj yuav tsum muab rau kuv. Yog tsis tas li ntawd, kuv yuav tsis ua txoj hauj lwm no rau koj ntxiv, kuv xum tuaj thiab. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv hais lo twg hais lo ntawd, kuv tsis tau dag koj. Nco ntsoov koj cov lus ntawm qhov phaj tshab yuav muab rau koj, thiab mus teb chaws Amelikas, kuv yeej muab ci rau hauv kuv lub hlwb mus tag ib txhia ib txhis. Tsis tas li ntawd, kuv tseem muab koj lub npe sau rau hauv kuv lub computer lawm thiab. Cia siab rau kuv tau, tsis txhob me siab. Ces wb ua li koj hais, cia koj rov qab mus ntxias koj tus xib fwb hauv sab dawb, tom qab ntawd rov qab los cuag kuv ntawm thaj chaw no. Tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, yuav tsum tau taug txoj no thiaj li tau mus teb chaws Amelikas. Cov niag ntsej muag Hmoob ruam no ruam tiag tiag li. Yus twb yuav muab nws tua pov tseg los nws tseem yuav los ua phooj ywg nrog yus thiab. Ruam tiag tiag, Hmoob yuav Hmoob. Ua cas mus tau li kaum tawm hnub no xwb ua cas teb chaws no txawv tag li lawm thiab. Tej kev no fab hnyo lawm xwb. Mus kom ncaj kev me ntsis. Tom neeg dawb no cas mus kev thawv lawm rau kuv tus Nkaj Tuam no zij tas li thiab. Yuav mus tau kaum tawm hnub no xwb, cum tej vaj tej tsev no nphov tag li. Muab qhov rooj kaw nti rau, ua cas yuav xav los tu siab ua luaj li. Poj niam me nyuam tub se tuag tag, tsis muaj leej twg tos yus kiag li. Yog txoj hmoo tsis muaj ces yus twb tuag lawm thiab. Ntshe yus twb lawv qab tej poj niam me nyuam qab mus paj tawg lag lawm thiab. Tshuav yus ib leeg lawm xwb los ua tiaj ua seb yuav nyob tau tsawg hnub tsawg hmo ntxiv ntag. Thawj tim Nkaj Yim Leej, lub hmo tas los no kuv tua ib tug npau suav phem kawg nkaus li os. Kuv tseem tua ib tug npau suav hais tias thawj tim Nkaj Tuam ntawd cia li tuaj nrog kuv sib ntsuas zog ntawm kuv vaj kuv tsev no lom zem kawg nkaus li thiab, ua rau kuv tsis dheev los no. Twb yog li yav 4 moos 5 moos sawv ntxov ntawd lawm, kuv tseem tsis tau tham qhia rau koj. Au, muaj li thiab los xwb fwb? Koj cav tuaj ib tug npau suav li ntawd thiab los? Nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntau. Ua li luag tej laus piv txoj lus hais tias noj tsau npau suav ntau xwb, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab, ua siab loj xwb fwb. Thawj tim Nkaj Yim Leej, tau ib tog hli los no ces kuv yeej npau suav phem phem li tiag. Yog zoo li yav ntuj qub qab thaud, ntshe yuav mus thov txiv neeb txiv yaig los ua ib thaj neeb saib kuv seb, tsam ho yog kuv ntsuj plig tsis npuab cev lawm los xyov yog li cas tiag. Ua cas kuv nyob kuv ho npau suav tau tej zaj txawv txawv li no tiag. Nyuaj siab kawg thiab. Ua siab loj xwb fwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Es ua siab loj, muaj dab tsi los tseem tshuav kuv nyob no, tseem yuav mus tshuav kev sab laj nrog koj xwb fwb. Cas kuv pab qaib thiab pab os no cas zoo li pawv ib co lawm ne? Yog ua cas tiag ne? Tsis yog tub sab nyiag los yog li cas? Lam zoo ib yam yav ntuj thaud mas ntshe yuav tua ib ob tug noj. Yus tej me tub poj niam tub se nyob txhij nyob txhua yuav tua ib tug noj seb yuav zoo siab li cas os. Xav mas tu siab kawg. Tus poj niam no yog leej twg ne? Ua cas muaj ib tug poj niam los tshwm no? Ua zoo li yog kuv poj niam sas. Ua yog kawg sub. Ua koj niam, koj los txog ntawm koj los? Koj niam, koj niam, txhob mus, rov qab los. Ua, npau suav xwb sas. Xav hais tias yog tiag no, tsis los yog npau suav xwb os lawv. Tom lawv hais tias nco nco npau suav toog no yog kuv tiag os. Xav hais tias yog tiag na. Ntshe zaum no ntshe tsuas yog ua npau suav li luag tej laus piv txoj lus lawm xwb os ntuj. Lub hmo no npau suav pom poj niam, ua rau yus kho siab kawg li tiag tiag. Ua cas yog yuav mob los yog yuav ua cas tiag ne, ntuj los nag ho cas ho npau suav pom poj niam ne. Xyov yog li cas li tiag. Twb hais tias yuav mus saib kuv tus xib fwb sam dawb, yuav mus muab nws ntxias seb nws puas yuav kam qhia txhua tsav txhua yam tom lub qhov tsua dub tod rau kuv no. Yog lawm kuv los kuv ces tsis nco qab lawm tiag. Ntshe yuav tau npaj mus tso. Cas lub zos no yuav tsis muaj neeg coob kiag li, muaj kiag peb lub tsev thiab nrog rau ob tug neeg nrad xwb. Zoo li muaj ib tug txiv neej zaum rau tod sub. Tus tod yog leej twg tiag ne, sim mus saib soj. Raws li xib fwb hauj sam dawb hais rau kuv mas Nkaj Tuam lub tsev nyob rau suam no lawm ntag. Tej zaum yuav tsum yog peb lub tsev nrad ib lub lawm xwb. Cia kuv mus kom ze zog seb yuav zoo li cas. Leej twg tuaj tseem tod ne? Zoo li yog ib tug neeg tau paub dua los lawm na. Ua, tus tod, ua, cas zoo li thooj li Nkaj Yim Leej sab. Cas ntsej muag Nkaj Yim Leej ntxim ntxub nws tuaj tshwm dab tsi ntawd ne? Tus tod tuaj ntsuav tom no. Nkaj Yim Leej, xyoo no ntuj yuav fav teb yuav lam los ua li cas koj ho tuaj tshwm ntawm kuv vaj kuv tsev no? Koj yuav tuaj thab tuaj los, Nkaj Yim Leej? Au, kuv xav hais tias yog leej twg. Nkaj Tuam, yog koj los? Tsis tau sib ntsib ntev lawm, koj tseem coj tus cwj pwm zoo li qub, tseem hais cov lus qub yom. Nkaj Yim Leej, koj xav hais tias koj loj heev los? Cas koj tseem muaj caij yuav los cem kuv li koj thiab? Cem kuv ntawm kuv vaj kuv tsev ces kuv txua kom koj txhav qob na ho. Nkaj Tuam, kuv tuaj no tsis yog kuv yuav tuaj thab plaub, yuav tuaj ntaus koj li cas. Kuv tuaj no tsuas yog kuv tuaj raws li tus xib fwb Koos Maas Tes Vus nws tau hais rau kom kuv tuaj saib koj xwb, seb koj puas noj qab nyob zoo xwb. Koj tus xib fwb Koos Maas Tes Vus yog leej twg tiag kuv tsis paub paub txog. Zoo tshaj plaws ces koj kav tsij khiav mus tsev tam sim no ua ntej rau kuv ntshav yuav nce hlwb. Au, Nkaj Tuam, xib fwb Koos Maas Tes Vus ces tseem yog tus xib fwb hauj sam dawb ntag. Koj twb yog nws ib tug thwj tim thiab ne, ua cas koj ho hais li koj? Nkaj Yim Leej, tam sim no koj mus nrog kuv tus xib fwb hauj sam dawb nws nyob lawm puas yog? Koj puas paub hais tias kuv twb yuav rov qab los muab tus xib fwb ntawd tua pov tseg no los? Tsis tas li ntawd yog koj tseem nrog nws nyob thiab, koj yuav tuag huv si. Nkaj Tuam, kuv tsis xav nrog koj cav dab tsi lawm. Yog koj tseem noj qab nyob zoo, ces kuv rov qab lawm na, mam sib ntsib dua. Nkaj Yim Leej, koj yuav mus tsis tau, koj kawg tuag ntawm tsab cawg no. Kaj Tuam, kuv tsis xav nrog koj cav dab tsi lawm. Yog koj tseem noj qab nyob zoo, ces kuv rov qab lawm na, mam sib ntsib dua. Koj Yim Leej, koj yuav mus tsis tau, koj kawg tuaj ntawm tsob cawv no. Yog, koj Yim Leej, koj tuaj thav tuaj ntawm kuv tsev yog. Ntsej muag Nkaj Tuam, koj tus ciaj pw no, koj tseem coj lub siab qub, tseem coj lub siab kub kub li thaum ub. Kuv tuaj no, kuv tsuas yog tuaj zoo xwb, tsis yog yuav tuaj muab koj tsim txom li cas. Kuv tsuas tuaj raws li xwb fwb hauj sam dawb kom kuv tuaj xauj koj seb koj puas tseem yuav noj qab nyob zoo xwb. Cas koj yuav ua ciaj ua tuag, ua kub ua ntaiv rau kuv li? Koj Yim Leej, koj yeej tsis muaj chaw nyob li puas yog? Yuav tag plaub ntawm kuv vaj kuv tsev no thiab, koj muaj taw tuaj, koj yuav tsis muaj taw rov kiag, ua kom koj txhav qhov nkaus ntawm koj tso thib no. Yog, Nkaj Tuam, kuv tuaj no, kuv tuaj hais qhov zoo xwb, koj niam ua ciaj ua tuag. Luag tej laus piv txoj lus hais tias noj tsis tau yuav tuag, hais tsis tau yuav swb. Yog li ntawd koj txhob tu siab rau kuv na. Koj Yim Leej, koj tsis tau paub txog txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no. Nyiaj txiag yog txhua yam, qhov pom nyiaj txiag los qhov muag dig tag li lawm, tsis paub tias kwv tij yog leej twg li lawm. Yog li ntawd tam sim no kuv tab tom qhov muag dig tag rau nyiaj txiag lawm. Tej kwv tej tij zoo li koj, tej Hmoob zoo li koj kuv tsis paub paub. Tam sim no kav tsij tos tuag tau. Nkaj Tuam, tam sim no nyiaj txiag npog koj qhov muag lawm. Koj rua qhov muag los saib tsis pom ntiaj teb thiab yuav tsis pom kwv pom tij, pom neej pom tsav, pom peb cov kwv tij Hmoob lawm. Yog li ntawd yuav tsis muaj leej twg yuav los hais tau koj lawm. Cia koj mus raws li koj lub siab ntshaw seb muaj ib hnub twg koj yuav zoo li cas. Koj Yim Leej, koj tseem muaj cai los ntuas kuv thiab los? Koj thiab kuv tsis yog kwv yog tij los ntawm qhov twg. Koj tsis txhob los tsuas tshuam kuv txoj hauv kev. Txawm kuv yuav zoo li cas los kav liam kuv. Tam sim no koj tuaj txog ntawm kuv vaj kuv tsev lawm, qhov zoo tshaj plaws kuv yuav tau muab koj tua pov tseg txiav koj lub caj dab mus rau kuv cov tub xov xwm David lawv peb mus txhib dab thiaj qhov tsaus dub. Niag tsov toj Nkaj Yim Leej lawm koj, koj kawm tua cij no xwb xwb li. Nkaj Tuam, ua cas koj yuav hais tau ib co lus qias neeg ua luaj li koj? Koj tseem hais tias koj yuav muab kuv lub taub hau mus rau koj cov tub xov xwm David lawv coj mus txi dab nyob tim lub qhov tsua dub thiab. Yog li ntawd txhais tau li cas tiag? Nkaj Yim Leej, tus neeg ruam li koj tsis tsim nyog paub thiab tsis tsim nyog muaj nyiaj. Kav tsij nyob raws koj txoj kev ruam thiab koj txoj kev pluag. Tam sim no kuv xav tau koj lub taub hau coj mus txi dab. Yog li ntawd koj yuav tsum mag tam sim no kiag yog. Yog, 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 yog. Koj Yim Leej, koj kawg tua thib no. Nkaj Tuam, koj txuj siab kawg nkaus li thiab, tab sis kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag li. Yog, yog, yog. Koj Yim Leej, txog koj hnub tuaj lawm. Kawg thiab Nkaj Yim Leej yog. Txuj ci hlawv teb hlawv chaw. Koj pom kiag Nkaj Yim Leej. Koj Yim Leej, hnub no yog koj li. Yuav tau coj koj lub taub hau coj mus txim rab tim lub qhov tsua dub tid. Nkaj Tuam, tsis tau sib ntsib ntev lawm, koj tej txuj ci kuj siab thiab muaj ceem kawg nkaus li thiab yog. Nkaj Yim Leej, koj paub kuv tsawv dhau lawm. Tam sim no kuv tsis yog tus Nkaj Tuam uas zoo li qhov koj xav lawm. Kuv yog ib tug Nkaj Tuam uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev lawm. Tam sim no koj puas paub hais tias kuv ua hauj lwm nrog neeg txawv teb chaws lawm xwb? Tsis tas li ntawd, kuv tseem yuav muaj feem mus teb chaws Amelikas thiab. Yog li ntawd, kuv yuav tsum muab koj tua kom tau hnub no ua ntej yuav lig rau kuv. Nkaj Tuam, koj yog ib tug neeg uas muaj lub hom phiaj siab heev li. Tsis tas li ntawd los txhua tsav txhua yam ntawm koj lub neej nyob hauv peb Hmoob haiv, koj yuav muab tsoo kom puas kom ntsoog kom tag li, puas yog? Yog li ntawd, kuv yuav tsis tseg koj txoj sia lawm thiab. Txawm hais tias koj yuav yog tus Nkaj Tuam twg los txog thaum tij tes tij taw lawm, kuv yuav tau muab koj xyuas kom koj txhaj qob tib yam nkaus lawm thiab. Yog li ntawd, hnov lawm tod, kuv yuav tsis tseg koj txoj sia lawm thiab. Niag ntsej muag Nkaj Tuam ntawm koj, Nkaj Tuam, txoj kev phem mam qhuab qhia koj, koj thiaj paub. Nkaj Tuam, ua ib siab raws txoj kev phem mus koj. Nkaj Yim Leej, txhob los hais lus ntau ntau lawm. Txog lub sij hawm uas kuv yuav muab koj xa mus nyob dab teb lawm. Ua cas raug kuv sab ko taw mas ua luaj li kuv cov vau no lawm. Nkaj Yim Leej, koj ua heev tiag kawg yog. Nkaj Tuam, kuv tsis xav nkim kuv lub sij hawm muaj nqis los nrog koj sib cav sib ceg sib ntaus ua dog ua dig tsis muaj nuj nqis no lawm. Kuv tshuav hauj lwm ntau, kuv yuav mus lawm. Tsov tom Nkaj Yim Leej no heev kawg nkaus li lawm yog, xub twg mas kuv yeej swb nws tag li xwb. Cas yus tsis txawj nyob li thiab los, thab tuaj thiab los ua cas li. Yawg hlob Toob Pom, niag ntsej muag hmoo Nkaj Tuam ntawd rov qab mus tau nws lub qub zos lawm. Yog li ntawd, lub sij hawm no kuv los qhia ib qho xov xwm zoo rau koj. Tus xov xwm David, yog muaj dab tsi tiag? Tam sim no tus ntsej muag hmoo ntawd raug wb roob ntxias lawm. Nws rov qab mus, nws yuav mus dag nws tus xwb fwm hauv sawv daws kom qhia txhua tsav txhua yam rau nws. Tsis tas li xwb, tseem yuav kom qhia seb cov nyiaj cov kub nyob tim lub qhov tsua nyob rau ces kaum twg lawm, yuav mus li cas thiaj yuav mus tshwm rau tid, thiab cov nyiaj cov kub tid ntau npaum li cas peb thiaj yuav npaj tau tshem tau rab hlau mus cog los. Koj xav hais tias puas yog ib lub tswv yim zoo, yawg hlob Toob Pom? Puas yuav muaj tiag tus xov xwm David? Yog hais tias muaj li koj hais tiag, yog ib qho tswv yim zoo heev li. Tus xwb fwb hauv sab dawb ntawd yog ib tug xwb fwb uas tam sim no muaj fwb fuaj loj heev nyob rau ntawm lub zos Hmoob ntawd. Yog hais tias thaum tus ntsej muag Hmoob Nkaj Tuam ntawd mus muab tus hauv sab dawb ntawd ntsaig tag lawm, peb yuav tsis muaj leej twg cuam tshuam txog peb txoj kev yuav mus khawb nyiaj khawb kub zoo los kiag li. Zoo siab heev li. Tus xov xwm David, koj mas ua tau hauj lwm zoo tshaj plaws li lawm. Cia ob peb hnub los seb tus ntsej muag Hmoob Nkaj Tuam ntawd yuav tuaj xa xov li cas rau koj thiab kuv wb. Zoo heev li lauj, tus txiv xov xwm David. Zoo tswv yim tshaj plaws li lawm, kav tsij mus hais kom tus txij me dub ne npaj txhua tsav txhua yam, tsis pub ib qho qeej thiab tsis pub ib qho plam kiag li. Yog tau txog lub sij hawm lawm peb yuav dov cav tsuag tsuag peb thiaj li yuav mus txog peb lub hom phiaj. Mus, mus npaj txhij npaj txhua ciaj to. Ua li ntawd yawg hlob Toob Pom, kuv kuj xav li ko thiab. Tos li ob peb hnub ntxiv seb nws puas yuav muaj qhov xov xwm zoo tuaj qhia rau wb. Yog hais tias tau dej hlo zoo dov cav lawm, yeej meem dov cav tsuag tsuag, wb thiaj yuav tau wb cov txiaj ntsig rov qab yav ceeb li ceeb. Li ntawd yawg hlob Toob Pom. Tham li ntawd na, tub xov xwm David, yeej meem ceev faj koj tus kheej kom zoo thiab. Lub sij hawm phom sij los txog ze zuj zus lawm. Ua li ntawd yawg hlob Toob Pom, koj ua siab loj. Nkaj Yim Leej, kuv kom koj mus saib Nkaj Tuam no, koj mus los es zoo li cas xwb? Nkaj Tuam puas noj qab nyob zoo thiab Nkaj Tuam zoo li cas lawm? Au, xib fwb hauj sam dawb, koj kom kuv mus saib Nkaj Tuam, tab sis Nkaj Tuam tsis yog tus qub lawm xib fwb. Nkaj Tuam hais tau ib co lus qias neeg thiab rhuav siab tshaj plaws. Tsis tas li ntawd, Nkaj Tuam tseem nrog kuv wb sib ntsuas zog ib cuam thiab muaj zog kawg nkaus li. Xib fwb, ua rau wb sib ntaus ib cuam nyob rau tom Nkaj Tuam tsev thiab tiag. Yog li cas tiag? Nkaj Tuam twb tsis muaj tus tiaj pwm zoo li no sav, ua cas hnub no Nkaj Tuam ho coj tiaj pwm li no? Kuv tsis nkag siab thiab xib fwb hauj sam dawb. Kuv mus rau tod, kuv mus noog seb Nkaj Tuam puas noj qab nyob zoo, Nkaj Tuam cia li ua ciaj ua tuag ua kub ntaiv rau kuv. Yog li ntawd, kuv thiaj li tau nrog Nkaj Tuam sib ntsuas zog ib cuam. Tsis tas li ntawd, Nkaj Tuam tseem hais tias Nkaj Tuam yuav muab koj thiab kuv wb tua, txiav wb ob lub taub hau mus txi dab nyob rau tim lub qhov tsua dub no, xib fwb. Au, tshuav ib qho thiab, Nkaj Tuam tias Nkaj Tuam cov thwj tim, cov phooj ywg, tub xov xwm David lawv yuav mus khawb cov nyiaj cov kub nyob rau tim lub qhov tsua dub tid no, xib fwb. Es yog li cas tiag? Puas yog tiag thwj tim Nkaj Yim Leej? Yog muaj tseeb li koj hais tiag, tus thwj tim Nkaj Tuam no ntxeev siab rau koj thiab kuv wb lawm na. Suav txij li hnub kuv qhia hais tias tim lub qhov tsua dub tid muaj nyiaj muaj kub rau Nkaj Tuam, Nkaj Tuam cia tsis tuaj ntawm kuv vaj kuv tsev no li lawm. Nkaj Tuam cia li ploj ntsej muag tau ib tog hli no lawm. Qhov tseeb tiag, yog nws xav mus khawb cov nyiaj cov kub tid es yuav mus noj ib leeg, thiab nws mus poob rau cov tub pab zeej nyiv poom, tub xov xwm txawv teb chaws ntawd lawm. Tus Nkaj Tuam no siab tsis ncaj thiab siab tsis ncees kiag li. Nkaj Tuam, txhob cia kuv ntsib koj nyob rau thaj chaw twg, kuv yuav ua kom koj txhaj qub thiab kuv yuav ua kom koj tau los ev koj lub txim kom tsim nyog, vim tias koj yog ib tug neeg ntxeev siab rau kuv lawm Nkaj Tuam. Au, xib fwb, koj txhais tau li cas tiag? Lub qhov tsua dub tid es yog muaj dab tsi rau tid tiag xib fwb, ua cas Nkaj Tuam yuav ua ciaj ua tuag rau koj thiab kuv wb li? Thwj tim Nkaj Yim Leej, koj tsis tau paub dab tsi, txhua tsav txhua yam kuv tsis tau qhia rau koj. Cia muaj sij hawm zoo, lub caij lub nyoog los txog tso, kuv mam qhia txhua tsav txhua yam rau koj hais tias tim lub qhov tsua dub tid muaj dab tsi, thiab cov tub pab zeej nyiv poom nrog tau cov tub xov xwm Amelikas ntawd lub siab zoo li cas rau peb haiv Hmoob ntau xyoo dhau los ntawd. Koj yeej yuav paub xwb, thwj tim Nkaj Yim Leej. Ua li os xib fwb, ua li ntawd os. Thwj tim Nkaj Tuam, Tau ntau hnub no koj tsis tuaj ntawm kuv li lawm, yog vim qhov no ne yog paub lawm, paub koj lub siab lawm os Nkaj Tuam. Koj yuav ntsib lub txim uas tsim nyog rau koj. Tau ob peb hnub no nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Tus ntsej muag hmoo Nkaj Tuam ntawd cia li khiav mus lawm thiab. Tsis hnov xov li lawm, xyov yog nws mus tiag los nws khiav qus kiag li lawm tsis paub li. Ntshe yuav tau mus sab laj rau yawg hlob Toob pom os, seb nws pom li cas tso. Nyuaj siab kawg lawm, ua li no mas tsis tau, tsis tau, tsis tau no ua li no. Zoo li cas lawm xwb, tub xov xwm David? Ua li cas twb tau ob peb hnub los no lawm, yuav tsis muaj qhov xov xwm zoo tuaj li? Tsis yog koj ua rooj ntxiab txhais tsis mag nas lawm puas yog? Nyuaj siab kawg nkaus li. Ua cas koj tseem muab niag ntsej muag Nkaj Tuam ntawd tso rov qab lawm thiab? Ua rau kuv tus roob pob no pw tsis tsaug zog tau peb plaub hnub no kiag li. Nyuaj siab kawg li. Hlob Toob Pom, ua siab los, ua siab los, kuv tus tub xov xwm David no ua qhov twg lawm yuav tsum tau txim no xwb xwb li. Ua siab los, kuv yeej caw wb rooj ntxiab zoo zoo cia lawm, yog hnub twg txhais ces yuav tsum mag nas xwb xwb li. Koj ua yawg hlob Toob Pom, koj tsis txhob me siab thiab tsis txhob nyuaj siab txog kiag qhov no. Kuv yog ib tug qub tub rog uas muaj kev paub los ntawm txoj me kev yuav mus ntxias neeg no ntau heev lawm, tso siab rau kuv tau, tsis txhob nyuaj siab. Tub xov xwm David, kuv xav hais tias tam sim no lub sij hawm los ze zuj zus lawm thiab. Lub caij lub nyoog twb yuav tas lawm, yog li ntawd wb yuav tau maj rawm mus muab cov nyiaj cov kub tid nrog nroog rov qab lub teb chaws. Yog tsis yog li ntawd, yawg hlob Colonel lawv yuav muab wb rau txim hnyav nyob rau lub sij hawm tom ntej no. Koj hnov lawm los? Cia li maj nrawm nroos, tsis pub tus ntsej muag hmoo Nkaj Tuam ntawd plam ntawm koj lub qhov muag mus kiag li. Yog thib no nws mus tseem ntxias tsis tau tus hauj sam dawb ntawd los thiab, peb cia li mus tsoo kiag lawm xwb, tsis txhob tos leej twg lawm. Hnov lawm los? Yawg hlob Toob Pom, hais txog qhov yuav mus muab cov nyiaj cov kub ntawd, yog ib qho phom sij kawg thiab. Yog li ntawd peb yuav tau saib qhov tseeb thiab saib qhov ncaj. Qhov kom nws tsis muaj kev phom sij rau peb, peb mam mus ua siab ntev me ntsis, tos seb kwv tij Hmoob Nkaj Tuam rov qab tuaj nws hais li cas tso. Ua siab ntev, tom qab ntawd kuv mam rov los tshaj xov rau koj. Ua li los tau, tus txiv xov xwm David. Lam tos kawg nkaus li lawm, lub sij hawm dhau mus lawm ceev kawg nkaus li. Cov twb nyiaj cov kub kawg nkaus li lawm tam sim no. Koj tsis paub hais tias tam sim no nyiaj thiab kub tus nqi nce siab heev li lawm. Tam sim no yog leej twg muaj nyiaj muaj kub ntau, tus ntawd yuav kav tag nrho lub ntiaj teb no. Maj maj tsis pub wb kom plam lub sij hawm zoo kiag mus na. Ua li yawg hlob Toob Pom. Twb los tau ob peb hnub ntawm vaj ntawm tsev no lawm ua cas nyuaj siab ua luaj thiab ne. Ntshe yuav mus ntsib xwb fwb hauj sam dawb los yog tsis mus ne. Mus los txog tod los ntshe Nkaj Yim Leej nyob tod thiab. Ntshe Nkaj Yim Leej yuav qhia txhua tsav txhua yam qhov nag hmo wb sib ncaws sib ntaus ntawd rau xwb fwb hauj sam dawb. Ntshe nws yuav tsis zam txim rau kuv thiab. Yuav mus qhov twg los txaus ntshai tag li tam sim no. Ua cas tam sim no cia los ua ib tug neeg txhaum li lawm ne? Yuav rov qab mus tom tub xov xwm David lawv lub vaj loog los mus txog tod. Yog hais tias tsis tau xov xwm zoo rau lawv, ces lawv yuav muab yus tsuav ntawm lub caj thiab. Yuav mus tom xib fwb hauj sam dawb tsev los ua cas tam sim no qhov twg los qhov txaus rhiab li lawm thiab ne. Yuav ua li cas thiaj zoo ua lawm, nyuaj siab kawg nkaus li lawm. Ua lub neej nyob nrog Nyiaj Kub no cas yuav txom nyem siab ntsws ua luaj li. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, qhov twg los qhov phom sij xwb, tsis pom qab xaiv yuav ua cas li lawm. Ces yuav ua ib siab rov qab los yog li cas tiag. Lub qhov rooj no, kuv yuav coj tub dob los rau nej puas hnub no lawm. Yuav tsis muaj leej twg yuav los tsuj thiab tsuav ruam rau cov nyiaj cov kub nyob hauv no qhov twg kiag li. Yog leej twg tuaj tshwm rau qhov rooj no lawm, yuav tsis muaj tawv rov qab mus tsev lawm. Tej nyiaj tej kub no yuav tsum nyob hauv qhov tsua no thiab thiaj puas zoo, tsis pub ib qho yuav plam rau leej twg kiag li. Yawg hlob tub xov xwm David, koj tso kwv tij Hmoob Nkaj Tuam mus tsev lawm. Tau ntau hnub no tsis pom nws rov qab tuaj li lawm. Yog li ntawd, ua li cas tiag lawm? Tsis yog koj tso kwv tij Hmoob Nkaj Tuam khiav, es nws cia li khiav nws tsis rov qab tuaj lawm puas yog? Yog zoo li no, koj thiab kuv wb yuav raug yawg hlob Tooj Pov muab txiav mov thiab rau txim hnyav. Tub txib Mib Dum, koj tsis muaj cai yuav los rua tshua txog kuv txoj hauj lwm. Koj tsis muaj cai yuav los qhuab qhia kuv. Koj tsis paub kuv zoo los? Kuv twb yog tub xov xwm David, tuaj ntawm lub koom haum UN xa tuaj ua hauj lwm, tuaj saib xyuas yawg hlob Tooj Pov ne, tso koj tseem hais lus sai tsis tau kuv thiab. Koj tus nyuag tub txib Mib Dum quav tawv ko, koj tsis xav tuag koj nyob twj ywm. Tub xov xwm David, qhov no kuv tsis tau los cem koj los cav koj, tab sis kuv tsuas hais qhov tseeb xwb. Ua cas hnub ntawd koj tsis muab kwv tij Hmoob Nkaj Tuam txiav caj dab tua kiag hnub ntawd pov tseg? Koj tseem ua lub siab ua faj ua fwm, ua yav ua ywg, tsis muab nws tua, hnub no nws khiav mus lawm. Yog li ntawd, peb yuav muab leej twg coj mus txi dab thiaj yuav nqa tau cov nyiaj tid rov qab los? Kuv xav hais tias koj ua yuam kev lawm. Tub txib Mib Dum, koj tsis txawj hais lus nyob twj ywm. Kuv muaj kuv li hom phiaj zoo lawm. Kuv xav hais tias koj kav tsij nyob twj ywm npaj hnab ko ntau. Thaum twg kuv hais tias kom koj ev nyiaj ev kub khiav, ces koj cia ev khiav xwb. Koj hnov lawm los? Koj txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, tam sim no lub sij hawm twb ze zuj zus lawm. Kuv ntseeg tau hais tias kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, nws yuav tsum tuag xwb xwb li, vim nws txoj kev npau suav, yog nws xav mus nyob lub teb chaws Amelikas nyob sab tid. Qhov no ua rau kwv tij Hmoob Nkaj Tuam xav tuag heev li. Tsis ntev no xwb koj yuav pom kuv lub hom phiaj ntsa li iab. Tsis tas li ntawd, peb lub vaj loog no yuav muaj nyiaj muaj txiag ntau tsav ntau yam tuaj. Koj ntseeg kuv tau, tus txiv Mib Dum. Mam tos saib seb tub xov xwm David Puas yuav muaj tseeb li koj hais? Ua cas xav zaj tas los tsis xwm zaj li thiab. Yuav zaum yuav sawv los tsis khwm li lawm ne, tsis no nyuaj siab kawg nkaus li lawm tiag tau ob peb hnub no. Yuav rov qab mus tom tub xov xwm David los ua cas yuav ua hauj lwm ntxhias dej ua luaj thiab, mus ces kawg rau txiav caj dab xwb. Yuav mus tom xib fwb hauj sab dawb tsev los ua cas yus yuav muab lawv hais rau txaus ntshai ua luaj li lawm thiab. Yuav txiav txim siab mus qhov twg tiag na tam sim no na. Ntsia saum ntuj los yog ntuj, ntsia hauv av los yog av lawm xwb. Ntsia tom tod los cas pom ob tug neeg sawv ob tug tshaib plab ntsuag rov thiab xwb. Ob tug neeg ne txhob ntsia kuv, kuv muab neb tua pov tseg no mob siab lawm lauj chim no. Lam hais thiab xwb, yog muab ob tug neeg no tua tas ces mus qhov twg ces nyuaj siab thiab. Ntshe yuav tau txiav txim siab mus tom kuv tus xib fwb hauj sam dawb tsev ib npaj zaum kawg tso ho. Mam mus seb, maj mam mus seb nws ho puas tseem zoo li qub thiab, tsam nws ho tseem hlub yus thiab lawm. Npaj mus tso. Mus tsuag tsuag. Tsa, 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 tsa. Au, xib fwb, tus ntawd zoo li yog Nkaj Tuam Sub. Tes Nkaj Tuam, ua cas ntev ua luaj li no tsis pom koj tuaj tshwm ntawm kuv lub vaj lub tsev no li lawm? Yog li cas lawm tiag? Cov hnub no ntuj yuav los nag los yog ntuj yuav tshav los yog yuav pom fuab tiag tiag, koj ho kwv koj ob yav tshaj tuaj tshwm ntawm kuv vaj kuv tsev no. Koj mus dab tsi lawm? Tau ib tog hli no tsis pom koj tuaj saib kuv li. Tub tis Nkaj Tuam. Xib fwb hauj sam dawb na, qhov kuv tsis tuaj saib koj tau ib ntus no mas vim yog kuv muaj liaj muaj teb ntau, tsis tas li ntawd kuv tseem mus liaj mus teb lawm, thiaj tsis tau tuaj saib koj xwb. Koj tsis txhob xav li cas rau kuv na xib fwb hauj sam dawb na. Koj yim na, koj twb tuaj cuag kuv tus xib fwb hauj sam dawb tau tsawg lub hli lawm, cas koj ntxim ntxub li, tuaj sawv tib tug zoo cas ntawm koj thiab. Txhawj tes Nkaj Tuam, puas yuav muaj raws li koj hais koj mas? Kuv twb nrog koj nyob los tau ntau xyoo no lawm, kuv twb tsis pom koj muaj liaj muaj teb li ne. Puas yog koj dag kuv tus xib fwb no xwb? Tsis yog koj tam sim no tau lwm tus ntxhuav ntxias koj, muab koj lub hlwb ntxuav lawm, koj thiaj li tsis tuaj cuag kuv puas yog? Cia li qhia qhov tseeb los lawm, tsis txhob lam dag kuv tus ua xib fwb no. Yog koj dag ntau, kuv yuav muab koj tej txuj ci fwv fuaj thim rov qab kom tag, kom koj rov qab dhau mus ua ib tug neeg dog dig lawm xwb. Koj tus neeg koj, kuv ntsia mas koj dag kuv lawm xwb na, koj tsis qhia qhov tseeb los? Xib fwb, kuv yeej qhia qhov tseeb tiag os. Ntu no kuv ua liaj teb hnyav heev lawm, tuaj saib tsis tau koj, txhob xav li cas. Qhov no lawm tod kuv mam tuaj saib koj tas li. Kwv tij Nkaj Tuam, kuv xav hais tias koj tsis txhob zais zais lus thiab tsis txhob dag dag lawm, kav tsij qhia qhov tseeb rau xib fwb. Hnub i ntawd kuv tuaj saib koj tom koj vaj koj tsev, koj twb hais tias koj yuav muab kuv thiab Xwb fwb hauj sam dawb ob lub taub hau txiav coj mus txim dab nyob tim dub. Qhov tsua dub tid no ne, thiab tsis tag li ntawd, koj twb mus nrog cov tub pej xeem Nyij Pooj nrog rau tub xov xwm David lawv pab ntawd lawm. Koj tseem yuav tuaj rov taws tuam ntuj, muab xwb fwb hauj sam dawb wb tua pov tseg, coj wb mus txim dab nqa tej nyiaj tej kub yuav nrog cov neeg txawv teb chaws ntawd ya mus no puas yog? Koj tus ntawm koj tsis tsim nyog yug los ua Hmoob thiab tsis tsim nyog yug los ua neeg kiag, Nkaj Tuam. Twb tim Nkaj Tuam, kuv yog koj ib tug xib fwb zoo, kuv tau qhia txhua tsav txhua yam koj, kuv paub koj lub siab thiab koj tus cwj pwm zoo. Puas yuav muaj tiag li thwj tim Nkaj Yim Leej hais? Yog muaj tiag li thwj tim Nkaj Yim Leej hais, koj yuav tsum qhia thiab teb qhov tseem ceeb rau kuv ua xib fwb tam sim no. Xib fwb hauj sam dawb, thov txim ntau na, uas yav tab los koj ua zoo rau kuv thiab qhia txhua tsav txhua yam rau kuv. Tab sis hnub no kuv tuaj qhia rau koj tias kuv tsis yog tus Nkaj Tuam qub lawm. Nyiaj txiag muaj zog thiab yog txoj yaj lawm, yog li ntawd kuv yuav mus raws nyiaj raws kub. Kuv yuav tsis nyob ua lub neej txom nyem ntsuav xyaw cov niag ntsej muag Hmoob txom nyem yam nej ntxiv lawm. Zoo ntau, thwj tim Nkaj Tuam, koj txoj kev npau suav yog ib txoj kev npau suav uas tej neeg thoob ntiaj teb tam sim no pw tsis tsaug zog ua npau suav tuj toog lawm ntag. Yog li ntawd kuv yog koj ib tug xib fwb zoo, kuv yuav tsis cheem koj. Yog thaum koj ua tus thwj tim koj txiav txim siab lawm. Tsis tas li ntawd xwb, kuv mam qhia rau koj hais tias cov nyiaj nyob tim qhov tsua dub tid tsis yog yuav mus nqa los yooj yooj yim. Kuv tsuas qhia li no rau koj lawm xwb na. Koj yuav mus tsis mus los nyob ntawm koj. Tam sim no twb muaj thwj tim Nkaj Yim Leej los nrog kuv nyob ua kuv luag, ua kuv tau txib lawm. Koj yuav mus qhov twg los tsis dua ntawm koj thiab, thwj tim Nkaj Tuam. Tseem yog li koj tiag xib fwb hauj sam dawb, cov nyiaj tid mus nqa tsis yooj yim, yog li ntawd kuv thiaj li xav tau lub tswv yim no yuav tuaj nqa nej ob lub taub hau coj mus txim dab kom kuv nqa tau cov nyiaj tid los siv ntag. Yog li ntawd hnub no yog ib hnub uas kuv yuav los nqa nej ob lub taub hau mus txim dab lawm, xib fwb hauj sam dawb thiab Nkaj Yim Leej. Tsis yog koj ces yog xib fwb hauj sam dawb lub kiag xwb ntag. Yog neb kawg tuaj, yog, yog, yog. Nkaj Tuam, koj muaj cai los quab yuam wb thiab, txhob sib dab zig zog li ne, tus kiag. Nkaj Tuam, cia li sawv rov qab los seb, tus neeg zoo li koj tsis tau tsim nyog tuag yooj yim npaum li no. Sawv tsees rov qab los seb. Nkaj Yim Leej, koj kawg tuaj tib no tiag tiag. Nkaj Tuam, txoj kev ntxeev siab tsis yog ib txoj kev yooj yim rau koj kiag. Li cas los koj li kuv. Nkaj Yim Leej, koj heev kawg thiab yom. Nkaj Tuam, kuv xav hais tias koj zoo li no xwb, txoj kev ntxeev siab zoo li koj tsis tsim nyog kiag. Ua cas ib ce pob txha dam tag los cas li. Tsis txhob los qhuab qhuab ntuas kuv lawm chim no. Txawm Vajtswv Yawm Saub huab tais ntuj los qhuab yuam kuv, kuv tsis yuav lawm. Cov zoo li nej cas yuav hais lus ntau li, hais kuv tsis yuav na. Ob tug thwj tim, neb cia li tsum kiag tam sim no, tsis txhob mus sib daj sib zog li nej. Txawm hais tias neb sib ntaus tuag kiag lawm los yeej tsis muaj leej twg qhuas nej. Cov tub peev xeej Nyij Pooj nrog rau xov xwm David lawv ib huab zoo siab xwb. Kav tsij sawv kiag tsim no, tsum kiag. Thwj tim Nkaj Tuam, txog hnub no kuv mam paub hais tias koj yog ib tug thwj tim lub siab tsis nco tsis ncees rau koj tus xib fwb lawm. Txij no lawm tod, koj thiab kuv wb txoj kev ua thwj tim thiab xib fwb tsuas los xaus li no lawm xwb. Koj mus lawm yav tom ntej, txawm yuav ntsib daj ntsib dub, ntsib kev tsaus ntuj, kev kaj siab, kev zoo siab, kev tu siab los koj txhob nquag txog kuv lawm os. Kuv tsis yog koj tus xib fwb mus ntxiv lawm. Txij hnub no lawm tod, koj pom leej twg zoo, koj pom leej twg muaj nyiaj muaj txiaj, yeej meem mus caum. Tus ntawd thiaj yog koj cov kwv cov tij thiab yog koj tus xib fwb a mog. Kuv ua koj tus xib fwb ib zaug, kuv tsuas muaj lo lus no hais rau koj ua zaum kawg lawm xwb. Mus tsev, mus txij hnub no tsis txhob kwv koj ob yav txha tuaj tshwm ntawm kuv lub tsev no ib zaug ntxiv lawm. Kuv tsis txais tos cov tub thwj tim ntxeev siab phem li koj lawm. Kom koj nco ntsoov rau hauv koj lub siab hais tias neeg phem yeej muaj tus phem los tsim. Txawm tias hnub no koj ua tau qee yam txhaum lawm los kuv zam txim rau koj. Kav tsij khiav mus tam sim no, ua ntej thaum kuv yuav npau taws thiab kuv yuav muab koj rau txim hnyav. Ua tsaug ntau xib fwb hauv sab dawb txhua tsav txhua yam. 15 lub xyoo dhau los ntawd uas koj tau pab kuv, koj tau qhia kuv. Txij hnub no lawm tod koj thiab kuv wb tsis yog xib fwb ntxiv lawm. Kuv xav hais tias kuv los kuj tshuav ib lo lus no qhia rau koj thiab. Koj ces tsuas yog ib tug hauj sam dawb hau nyob rau qhov no xwb pab tsis tau dab tsi kiag li. Tib tug hauj sam txom txom nyem los zov lub tsev no xwb, muab tsis tau ib qho dab tsi rau peb cov thwj tim kiag li. Koj tsis xav paub hais tias peb cov thwj tim no xav tau nyiaj tau kub, xav muaj vaj muaj tsev zoo, xav mus teb chaws Amelikas. Nej cov niag xib fwb xab maim qub ntawm nej tsuas yog nyob zov hauv lub tsev tau mov noj xwb, zoo li koj leej twg nyob tau? Ua tsaug ntau, yav tag los koj pab kuv no, kuv mus hnub no koj ntiav kuv twb tsis tuaj ntawm koj tsev no ntxiv lawm. Thwj tim Nkaj Tuam no tsis yog dawb dig kiag. Tos lawv hais tias paub ntsej muag tsis paub siab zoo li no tiag. Neeg no txhob ntseeg yooj yooj yim, tsis yog ib qho zoo kiag no. Xib fwb, koj txhob xav dab tsi ntau. Peb ua neeg nyob rau hauv qab ntuj khwb no, xav los tsis sib thooj, nyias muaj nyias txoj kev ntshaw txoj kev xav. Qee leej xav kom muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, tab sis qee leej xav kom tau ua nom ua tswv, qee leej xav kom tau ua tub lag tub luam. Muab hais los mob hlwb kawg nkaus xib fwb, tus twg ua zoo rau yus, yus mam ua zoo rau tus ntawd. Txhob tas kev cia siab ntseeg tshua kuv nyob no, yog muaj dab tsi koj yeej meem txib kuv. Yog lawm, yog lawm, thwj tim Nkaj Yim Leej, koj hais mas yog lus tshaj plaws li lawm. Ua tsaug na uas koj tseem nyob nrog kuv ntawm kuv ib sab thaum kuv ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv, kuv tseem muaj kev cia siab rau koj. Tsis ua li cas xwb fwb. Txoj me kev no yuav tsis tau ib zaug ntxiv lawm. Txiv neej dawb vog kom ncaj kev me ntsis. Tso, tso, tso. Hnub twg kuv mus muab nyiaj rau Nkaj Yim Leej, koj yuav paub xwb li. Muab xav mus xav los, qee lub sij hawm kuj yog tim yus lawm. Muab xav mus xav los, qee lub sij hawm xyov yog tim leej twg tiag ua cas lub neej no yus yuav los taug txoj kev no lawm. Cas yus ho tsis taug txoj kev tshav ntuj nrig yav ntuj thaum ub. Nyuaj siab kawg nkaus li thiab tiag, xyov yuav ua txoj twg thiaj zoo li. Yuav ua ib siab mus lawm tom tub xov xwm David lawv los yog ua cas tiag ne? Xav hais tias yus mus txog tom xib fwb lawv ntshe lawv yuav pab yus, ua cas lawv tseem tsis pab yus thiab lawv tseem muab yus tsim txom siab ntsws hnyav tshaj qub thiab. Yuav ua li cas tiag li? Zaum no ua ib siab ciaj los ciaj, tuag los tuag li lawm. Nyiaj kuj nyob rau qhov tuaj sab tod, yog yus tsis ua tiag tsis muab txoj sia pauv ntshe yuav tsis tau nyiaj kub los siv. Ntshe yuav ua ib siab lauj. Ua ib siab mus lawm tom tub xov xwm David lawv tso, txawm yuav ciaj yuav tuaj, yuav ua av tas los kav liam li lauj. Lub neej no txoj kev nyuaj siab yuav tsis tso yus tseg lawm. Yeej meem mus saib yuav zoo li cas lawm xwb. Tub xov xwm David, ua cas twb tau kaum tawm hnub no lawm, tsis muaj ib qho xov xwm zoo los li. Tsis yog tus kwv tij Hmoob Nkaj Tuam ntawd dag rau koj lawm los? Koj twb pom xeeb yog ib tug tub xov xwm David qub, yog tub pej xeem nyob puag tim lub koom haum UN lawv xa tuaj, kawm ntawv siab tag bachelor degree, ua cas koj tuaj hauj lwm es koj ua li no xwb? Tseem raug niag tsov tom Hmoob Nkaj Tuam ntawd dag koj, nws tseem khiav lawm thiab. Ua rau wb txoj kev kawm siab ntawd yuav poob nqi ua luaj li lawm, tam sim no tsis muaj nqi kiag li. Yog tiag li cas tiag, tub xov xwm David? Yawg hlob Toob Pom, ua siab ntej na, ua siab ntej zaub ib tas zaub ob thiab, zaub ob tas zaub peb thiab. Vim rau qhov hais tias cov Hmoob no nws lam me xwb, nws lub siab lub ntsws ntse kawg li thiab. Yus lam tau ua dog ua dig siab kub, nws paub nws ceeb lawm ces nws tsis tua ntxiv lawm, ua rau yus nyuaj siab kawg nkaus li thiab na. Es ua siab ntev ntev, koj yuav tsum xav pom hais tias cov nyiaj cov kub nyob rau tim lub qhov tsua du tim ntau heev. Muab tseg thaum twb tsis tas, yog thaum wb tau lawm koj xav hais tias yuav zoo li cas? Ua siab ntev, ua siab ntev yawg hlob Toob Pom. Tseem yuav ua siab ntev npaum li cas ntxiv thiab tub xov xwm David? Kuv tus Tooj Pom no ua siab ntev los tau ntau xyoo ntau hli no lawm. Nyob ntawm no tau ua siab ntev tos koj tau ib rog hli no, ua rau kuv plaub hle tag li no lawm. Los koj yeej tsis mag raws li, yog hais tias peb hnub tom ntej no ntxiv, kwv tij Hmoob nkag tuaj tsis tuaj tshwm no, tom qab ntawd kuv yuav tsis ua siab ntev rau koj lawm, kuv yuav tsis yuav koj ua hauj lwm rau kuv lawm. Koj hnov lawm los? Yeej meem txhawb koj. Kwv tij Hmoob nkag tuaj, tuaj tsis tuaj tag sim no, koj hnov lawm los? Ua li, yawg hlob Toob Pom, yawg hlob Toob Pom, tsis nco qab hais rau koj lawm. Kuv twb mus tshawb fawb hauv kuv lub computer, kuv pom tau hais tias cov nyiaj cov kub uas xyoo 1945 ntawd peb muaj zaj cia tau lub qhov tsua tseem nyob txhij nyob txhua. Tsis tas li ntawd, tam sim no tau ntau xyoo lawm, tej av tej ntoo ntawd hlo tuaj vog tas li lawm. Yog li ntawd lub qhov tsua ntawd nws txaus ntshai dua qub lawm. Yuav tsum muaj ib tug neeg coj peb hauv khej mus peb thiaj li mus txog. Yog li ntawd koj ua siab ntej, tos ib ob hnub no seb yuav zoo li cas, kuv mam los qhia xov xwm zoo rau koj ntxiv es hlo toob pom. Ua cas koj twb tseem tshuav cov ntaub ntawv ntawd koj ho tsis qhia kuv ob hnub nram ntej? Yog koj tshuav tej ntaub ntawv ntawd, kuj txhais tau hais tias koj tseem paub zoo txog tej qhov tsua dub tid. Ua rau kuv tus tooj pob no zoo siab ib pliag ib pliag lawm tiag. Yeej meem khaws koj cov ntaub ntawv ntawd kom zoo, es thiaj yuav mus txog rau lub qhov tsua dub. Au, ua li yawg hlob Toob Pom, kuv cov ntaub ntawv ntawd kuv twb muab ntsia puag saum internet tas lawm, koj txhob txhawj kiag li, kuv khaws zoo cia heev lawm, ua siab loj na. Vim li cas tiag xwb fwb, ua cas kwv tij Hmoob Nkaj Tuam yuav tuaj muab koj cem sab ua luaj thiab tsis tag li ntawd yuav hais tau cov lus tsiv thiab txi txub npaum li no rau koj thiab kuv wb? Es yog vim li cas tiag? Tim lub qhov tsua dub tid es muaj dab tsi yuav muaj nqis npaum li ntawd, yuav ua rau kwv tij Hmoob Nkaj Tuam lub siab ua faj ua fws vwm tag li ntawd? Tim Nkaj Yim Leej, yav tag los kuv twb xav hais tias kuv yuav qhia rau koj thiab no, tab sis tsis muaj sij hawm zoo, yog li ntawd kuv thiaj tsis tau qhia rau koj xwb. Yog yuav muab tham los nws kuj yog ib zaj dab neeg ua ntev kawg nkaus los li lawm thiab. Tej lub qhov tsua dub tid yog ib lub qhov tsua nyiaj qhov tsua kub uas nyob rau xyoo 1945 ntawd. Cov tub rog peev xeem Nyij Pooj thiab peev xeem Amelikas ntawd tuaj caij tsuj peb lub teb chaws, txhwm xeeb yam peb haiv Hmoob uas nyob rau lub zos ze cheeb tsam ntawm lub qhov tsua dub ntawd. Cov tub peev xeem Nyij Pooj thiab cov tub Amelikas ntawd tau tuaj muab tej nyiaj tej kub ntawm no khawb coj mus faus cia rau tim lub qhov tsua dub tid tag. Thaum lub teb chaws tawg thiab lawv swb tsov rog, lawv nqa mus tsis tau. Yog li ntawd, niaj hnub no lawv thiaj ua faj ua fwv nrhiav txhua txoj hauv kev tuaj muab tej nyiaj tej kub ntawd khawb kom nqa rov qab mus lawv teb chaws kom tau kom tag. Yog li ntawd, thiaj yuav muaj kev tawm tsam, thiaj yuav muaj kev sib ntsuas zog sib ntaus sib nrig li no tiag, mas yog ib qho uas phom sij kawg nkaus li. Au, muaj li los kuv tus xwb fwb, tos kwv tij Hmoob Nkaj Tuam nws yuav ua ciaj ua tuag kom yuav txiav kom tau koj thiab kuv wb lub caj dab no coj mus txim dab nyob rau tim qhov tsua dub tid. Vim yog tej nyiaj tej kub, vim yog txoj me kev xav kom muaj nyiaj ntawm kwv tij Hmoob Nkaj Tuam no ne yog nkag siab lawm. Thawj tim Nkaj Yim Leej, tsis yog kuv hais li no rau koj koj yuav fav siab zoo ib yam li thawj tim Nkaj Tuam thiab os. Cov nyiaj nyob rau ntawm lub qhov tsua dub ntawd, kuv mam qhia rau koj, nws muaj zoo tswv kav lawm os. Tsis txhob lam phom moj mus nyiag thiab mus nqa los siv. Yog hais tias leej twg phom moj, tus ntawd yuav ntsib kev phom tsuaj thiab kev phom sij heev li. Yog li ntawd, koj yog kuv ib tug thwj tim, kuv tsuas qhia li no rau koj xwb, tsis yog hais tias nyob nyob yuav nyiag kev mus no. Tseg kiag. Muaj zoo tswv kav lawm los xib fwb? Es yog li ntawd nyob rau lub qhov tsua dub ntawd tseem muaj neeg nyob rau hauv thiab los los yog li cas? Thov tis Nkaj Yim Leej, qhov ntawm koj yog qhov kuv xav qhia rau koj los ntev lawm. Nyob tej qhov tsua dub tid yeej tsis muaj neeg yeej tsis muaj leej twg nyob tid, tab sis suav li txij xyoo 1945, cov tub pawg zeej Nyij Pooj thiab cov tub pawg zeej Amelikas ntawd haum lawv tawg teb chaws lawm, lawv tau muab peb cov kwv tij Hmoob tua ua sab ua si, tua ib co mus zov cov qhov tsua ntawd lawm. Tam sim no muaj dab muaj xyw, muaj zoo tswv kav nyob rau tid lawm. Yog hais tias leej twg mus txog rau tid uas mus nqa tej nyiaj tej kub ntawd los sis, ces yuav ntsib kev phom sij thiab yuav tsis muaj taw rov qab los. Yog hais tias koj xav tau cov nyiaj tid siv tiag, yuav tsum yog muab siav ciaj pauv siav tuag xwb. Yog li ntawd, yog ib qho phom sij heev rau koj. Koj yog kuv ib tug thwj tim, tseg kiag koj tsis yeem ua. Yog koj ua hnub twg, koj yuav tsum tuag hnub ntawd xwb xwb li. Ua, muaj npaum li ntawd ntag xib fwb. Ua, ua cas ua rau kuv tshee thiab kuv ib ce plaub xob yuav xwb os. Zoo li thaj chaw no muaj dab tag nrho li lawm as yog li ntawd. Thwj tim Nkaj Yim Leej, koj tsis txhob ntshai, koj twb yog ib tug txiv neej yawg tiav txiv neej kawg nkaus lawm, ua siab loj. Tseem muaj ib txoj hauv kev rau koj mus saib tau tej nyiaj tej kub ntawd ua yam tsis raug ib qho mob thiab tsis phom sij kiag li. Koj puas xav paub? Kuv xav paub mas xib fwb, es yog dab tsi txoj hauv kev ntawd? Thwj tim Nkaj Yim Leej, tej fwv fuaj tej txuj ci kuv qhia rau koj, kuv twb muab fwv fuaj yees siv rau koj txhua tsav txhua yam lawm. Yog koj xav mus saib, tib pliag ntshis no tom koj lub hnub yuav poob, lub ntuj yuav pauv siav, kuv mam xa koj mus saib cov nyiaj cov kub ntawd ib zaug seb koj lub siab puas yuav ua faj ua fwj li thwj tim Nkaj Tuam. Koj puas yuav yog ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag? Xib fwb, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag, kuv yuav tsis mus pob. Tsis txhob ntshai thwj tim Nkaj Yim Leej, nws tsuas yog mus sab ntsuj plig mus xwb. Tib pliag ntshis xwb koj tshwm plaws nyob rau tej lub qhov tsua dub tid lawm, ua siab loj, ua siab loj tau. Ua li cas tiag? Tus kwv tij Hmoob Nkaj Tuam no cia li tsis tuag li lawm thiab. Tsis yog kuv tus tub xov xwm David no rau niag ntsej muag Hmoob no dag lawm los? Cas yuav nyuaj siab ua luaj li, tseem nyuaj siab tshaj raug ib lub txim tua neeg lawm thiab. Tos li ib ob hnub ntxiv seb nws puas yuav tuag, tsis tuag lawv qab mus muab nws tua kiag tom vaj tom tsev xwb. Hais lus nyuaj kawg nkaus li. Tub xov xwm David, zoo li kwv tij Hmoob Nkaj Tuam tuaj txog peb lub sab. Zoo li yog lawm tiag. Kwv tij Hmoob Nkaj Tuam, ua cas koj mus ntev ua luaj li? Koj twb cog lus rau kuv tias koj mus ob hnub xwb koj tuaj, tab sis qhov tseeb tiag koj twb mus tau kaum tawm hnub no koj mam li tuaj. Yog koj mus khuam dab tsi lawm? Koj nqa puas tau xov xwm zoo tuaj qhia rau kuv tus tub xov xwm David no? Tub xov xwm David, kuv tus Nkaj Tuam no ua tau txoj hauj lwm twg lawm? Txoj ntawd yuav tsum tau txais txiaj ntsig zoo xwb. Koj txhob txwm mob siab thiab koj txhob txwm npau taws rau kuv qhov kuv mus ntev no, twb vim yog kuv tseem mus noog kom tau txhua tsav txhua yam ntawm tus xib fwb hauj sam dawb, kom paub qhov tseeb qhov meej hais tias cov nyiaj tim nyob tim qhov tsua dub tim nyob rau qhov twg ces kaum twg thiab tsis tag li ntawd los yuav muaj dab tsi tshwm sim rau peb. Yog li ntawd kuv twb muab tus xib fwb hauj sam dawb no quab yuam nws qhia rau kuv tag lawm. Tsis tag li ntawd, kuv twb muab tus xib fwb hauj sam dawb no ntaus sab kawg, xyov nws sawv puas tau tom nws lub tsev lawm. Yog koj xav paub qhov tseeb, kuv los mus tau ntau hnub caij nees los tuaj ntev lawm thiab sab kawg nkaus li. Wb mus so pem rooj pem, kuv mam tham lub ntsiab rau koj. Tub Xob Xwm, koj thiaj yuav nkag siab qhov tseeb thiab qhov tiag. Zoo ntau zoo ntau kwv tij Hmoob Nkaj tuaj. Koj yog ib tug neeg uas ntxim mus lub teb chaws Amelikas kawg nkaus li. Cov neeg txawv teb chaws Amelikas nyob sab nraud lawv nyiam cov neeg hais ncaj ncaj li koj thiab cov neeg ua tiag li koj xwb. Yog koj tau mus nyob lub teb chaws Amelikas lawm, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav yog ib tug pej xeem zoo rau lub teb chaws Amelikas. Ua li ntawd, cia wb mus zaum sab pem tham seb yuav zoo li cas. Kuv los kuv tos tsis tau li lawm, xav paub qhov tseeb kawg nkaus li lawm thiab. Mus, wb mus lawm pem rooj pem. Ua li, mus. Tim Nkaj Yim Leej, siv tag nrho koj lub zog, tso rau koj tus ntsuj tus plig, thiab tsis tas li ntawd, koj cov txuj ci nyob hauv koj lub nrog tsev tau los, maj mam siv koj lub zeem muag, nrhiav koj txoj kev npau suav koj xav mus, koj yuav mus txog lub qhov tsua dub ntawd. Ua li cas tiag, cas tuaj tshwm qhov no yuav txawv ua luaj li. Cas mus tsis tau kev li. Cia li swb li swb lawm xwb os lawv. Yuav ntau tiag tiag li. Qhov no yog lub zoov pob zeb dub tsua dub uas xib fwb hauj sam dawb hais lawm ntag ho. Cas txawv ua luaj li, kuv tsis tau pom dua kiag li thaj chaw no. Zoo li yuav muaj phim nyuj vais thiab phim koos kaim thiab. Zoo li yuav muaj tsov kawg a. Ua cas kuv cia li swb mus os. Cas thaj chaw no yuav txawv ua luaj li, nyob sab dab los nyob sab neeg los nyob sab qaum ntuj lawm. Ua, txawv ua luaj li. Los yog kuv twb tuaj txog lub qhov tsua dub, qhov tsua nyiaj qhov tsua kub lawm. Tej zaum yog lawm ntag. Nyob rau sab tod zoo li yog lub ncauj qho qhov tsua lawm, sim mus lawm tod seb. Ua, cas muaj dab pob txha coob ua luaj nyob rau thaj chaw no. Tsis tas li ntawd cas yuav pom fuab ua luaj li os. Puas yuav pom kev mus rau sab hauv na? Sim mus lawm sab hauv seb yuav zoo li cas tiag. Ua cas zoo li cov dab pob txha no tsis pom kuv li? Yog kuv tuaj sab twg tuaj lawm tiag? Dab tsi nyob rau tod, ua cas ncho pa lug tod tuaj xwb? Mus kom kawg lub qhov tsua no seb yuav pom dab tsi. Ua, no yog lub qhov tsua dub kuv tus xib fwb hais rau kuv lawm sav. Cas yuav loj thiab dav ua luaj li os lawv. Tos tej neeg niam sib txeeb tuaj lub qhov tsua dub no los loj dav npaum li no ne. Ua cas nyob rau tod muaj ib lub tsev zoo nkauj ua luaj li. nyob rau sab hauv zoo li muaj ib co dab tsi ci ci. Ua, tsam yog nyiaj yog kub tiag ne, cia kuv sim mus saib soj. Tod yog nyiaj yog kub sav. Tau kuv tus xib fwb hais tias hauv lub qhov tsua dub no muaj nyiaj muaj kub no yeej muaj tiag tiag lawm. Ntau tiag tiag, nyiaj thiab kub thiab tseem muaj phij xab rau nyiaj rau kub. Ua, cas yuav daj rhwb rhub, cas yuav rau siab ua luaj li os lawm. Tej nyiaj tej kub no es cas yuav muaj ntau tag npaum no nyob rau lub qhov tsua no tsawg tiam los lawm na.